Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-akini beddemma n wass-akini n ssebt, 31 Tubeṛ 2020, anda a wen-id-nawi kra isallen i ṣṣbeḥ-akini, u a wen-id-nesɛeddi kra n ttṣawer diɣenni, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Ttṣawṛa-ki d-tettwalim, temdint n Tizi Uzzu, tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, tettbin-d rǧawna, tettbin-d ass-akini d ass icebḥen, d ass igerrzen, imi d iṭij. Xas yella usemmiḍ, wid ara yeffɣen ilaq ad rsen mliḥ, xaṭer semmeḍ lḥal, semmeḍ lḥal, xas akkenni mazal ur d-yewwiḍ ara wedfel, mazal azal akken kan ara nekcem ɣer Nuvember, azekka d ass amenzu n Nuvember, i d-ismektayen tagrawla n tmurt n Lezzayer. Ihi aql-aɣ srid akkagi di Tizi Uzzu, anda ad d-nawi isallen, akken i wen-id-nniɣ, ad d-nawi kra isallen, d-nuɣal ɣer kra isallen, umbeɛd ad nkemmlet, imahat ma tebɣam ad d-tessiwlem mbeɛd, ad d-neqqim kra n tegnatin anda tzemrem ad d-tawim ula d kenwi awal-nwen ɣef wayen i d-iḍerrun. Tamezwarut, bɣiɣ kan ad nrektifier, iḍelli ssawleɣ-id, amek i s-qqaren, le responsable de la communication de la JSK, imi nfuk tadwilt-nneɣ deg yiḍ, donc ur nɛeṭṭel ara iḍelli, donc yessawel-aɣ-id bac ad aɣ-id-yini teḍra-d une petite erreur i la liste i d-ssufɣen l'équipe de réserve, anda igas ad seddun isem n Cerrafat Buɛlam, seddan-d isem n wayeḍ. Donc ara d-twalim akkagi dakini, ma tebɣam ad d-twalit lwaḥid la liste, l'équipe de réserve n la JSK. Akka d-tettwalim ihi gardien de but Ḥemdad Karam, Remḍan Ɛebdellaṭif, Ben Cebla Usama, les défenseurs Mekidac Nassim, Neccaṭ Fares, Kerrou Meḥmed, Crif Tewfiq, Cerrafat Buɛlam, Ben Belɛebbas Muḥemmed Ilhab, Busahla Amin, Mazari Salim, les milieux de terrain, Arfi Ḥudayfa, Ben Brahim Selmania, Islam Ben Celluc Massinissa, Ɛemrani Nazim, Sayad Rabaḥ, Buɛziz Kusayla, Ɛebdun Kamal. Le milieu de terrain. Les attaquants, Wari Sid Ahmed, Chérifi Mohamed Younes, Boualia Koussaïla, Naït Salem Massinissa, Saâdoud Faisal, Nasri Bahaddin, Lamri Massinissa. Voilà, d takini i d tarbaɛt ihi n l'équipe de réserve n la JSK U21 akken s-qqaren. Donc d takini officiel. Donc tella-d yiwet lɣelṭa i ɣ-id-yenna Mass, donc akken i ɣ-t-id-yenna deg yiwen usiwel i ɣ-id-isawel imi nfuk tadwilt-nneɣ mbeɛd. Mass Clary Salem, imi ɣ-id-issawel, win iheddren la communication, la JSK, yenna-yaɣ-id diɣenni, d ṣṣeḥ teffeɣ-d yiwet lista neɣ yiwet la liste n 27 yemyuraren qualifiés, donc officiellement par la JSK. Yenna-d mi llan sebɛa yismawen ar tmanya yismawen nniḍen, xas ad tturaren i l'équipe réserve, u zemren ad d-kkin, u ad d-kkin mačči kan i tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, yenna-d zemren ad d-kkin di tilɣuɣa di teqbuct n Tefriqt, donc la Coupe de la CAF, yenna-d, voilà, lḥaqiqa, yenna-d, ça ne veut pas dire mu d-kkan ara i 27-nni, ur tturaren ara, yenna-d winna, c'est l'entraîneur mi s-yeɛǧeb, ad ten-id-yessali ɣer l'équipe, ɣer wiki qualifiés, u ad uraren, imahat deg umkan même wikini qualifiés, akka t-id-yenna, yenna-d d acu ilaq, llant les conditions ideg yezmer ad ibeddel usleɣmay les joueurs akini. Donc, yessefhem-aɣ-id akkagi. Tameddit akini ad d-yuɣal ad ken-id-yessefhem srid, ad d-yekki tedwilt ara nexdem tameddit akini, ma tebɣam ad d-tḥeḍrem, Mass Salem Klari ad d-yessefhem mliḥ tamsalt akini, xaṭer llan kra ttawin-d lhedra di les réseaux sociaux, qqaren-ak belli wikini am wakken kksen-ten, ǧǧan-ten armi d ass aneggaru, ass aneggaru le mercato, nnan-asen ad truḥem, yenna-d mačči d aruḥ ara ruḥen, ad uɣalen ar l'équipe de réserve, l'équipe de réserve ula d tinna tesɛa azal-is, u diɣenni zemren ad d-kkin i l'équipe senior, melmi ten-yuḥwaǧ usleɣmay, yenna-d azal n sebɛa ar tmanya, l'équipe de réserve, yenna-d melmi ten-yuḥwaǧ usleɣmay, Mass Yaman Zelfani, ad ten-id-yawi ɣer terbaɛt tameqqrant n la JSK neɣ l'équipe senior. Voilà, i Top Chat ikcem-d yid-neɣ Maǧid, as-iniɣ lɛeslama-k a Maǧid, ikcem-d ɣur-neɣ Lexḍar Bankerru, as-iniɣ diɣenni ula d netta lɛeslama-k, lɛeslama-nwen akkit, wid iwala akka qqimen-d yid-neɣ azal n 15 yid-wen, lɛeslama-nwen, azul fell-awen, anda ma tellam, mreḥba yis-wen ɣer tedwilt akini beddemma, nenna-yas kan ad tt-id-nawi ass-agi n wass n ssebt, 31 Tubeṛ 2020. Ixebber-aɣ-id diɣenni iḍelli, nniɣ-awen amek akken kan tfuk tedwilt-nneɣ, yessawel-d, mais dayen coupé le direct, yessawel-d Mass Salem Klari, i iheddren s wudem n la communication n la JSK, neɣ taywant, akken s-neqqar s tmaziɣt, yessawel-d bac ad d-yawi quelques précisions. Gar wayen i ɣ-d-yenna, yenna-d tarbaɛt n la JSK ad teddipuzi la liste n wid ara tekkalifyi i la Coupe de la CAF ass n 10 novembre akini, d ass aneggaru ideg ad teddipuzi am nettat am trebbuyaɛ nniḍen. Teẓram tella CRB, tella Lmuludya n Lezzayer, tikini la Ligue des Champions, u la JSK akked Sṭif ad ikkint di teqbuct n la CAF, donc la Confédération Africaine de Football. Yenna-d le dernier délai bac ad déposin le dossier akini ad yili ass n 10 novembre akini zdat-neɣ, d ass aneggaru igi ad déposin le dossier akini de qualification n la JSK akked trebbuyaɛ nniḍen ɣer les compétitions africaines. Wala llan wid i d-yernan diɣenni di le Top Chat i d-isellmen fell-aneɣ, u nekkni nettsellim fell-asen, Ɛacur Zerdani akked Lunas Cebbuṭi, yiwen di Lpari, Ɛacur di Lpari, Lunas di l'Italie. Di l'Italie, di Ṭṭelyan, qqar-as l'Italie, Ṭṭelyan, voilà. Lɛeslama-nwen, Ɛacur akked Lunas, ɣer srid akini, nekkni seg Tizi Wezzu, i wen-id-nettawi kra n wawal, kra isallen. Azekka n wass n lḥedd, normalement, ara d-yaweḍ le préparateur physique n la JSK, neɣ ad d-yeddu di l'avion azekka n wass n lḥedd, ad d-yeddu le préparateur physique n la JSK, iwumi semḥen ad d-yekcem ɣer tmurt n Lezzayer, akken teẓram netta d aṛumi, d afransi, d afransis, voilà, ma nezmer ad t-id-nini akka. Netta ad d-yeddu yid-s i le même vol, netta akked Buleḥya, amyurar n la JSK, d wagi d lexbar i d-tewwi la JSK di la page Facebook-ines, u wekkdeɣ-t-id diɣenni Mass Salem Klari iḍelli imi i d-yessawel. Slazekka, 2 nuvember 2020, ad d-tili yiwet n temlilit ɣef lewhi n ssaɛtin d uzgen daki deg unnar umenzu n nuvember, meɛna s tewwura iɣelqen neɣ à huis clos, à huis clos, donc deg unnar umenzu n nuvember, ad d-tili temlilit gar terbaɛt n la JSK akk d tin n NR Zeralda. Qrib i d-nniɣ Zilanda. Surfet-iyi, ur d-ufiɣ ara mliḥ waqila. Donc, akked Nnadi Rryaḍi Zeralda. Ad d-terzu ar dakini terbaɛt akini, bac ad xedmen yiwet n temlilit, tiddukla neɣ match amical, voilà, n leḥbab, ma nezmer ad as-nini akkagi, ad d-tili dakini à huis clos, ur ḥeddren ara les supporters. Voilà, d wikini l'essentiel, winna isallen i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, balak ad d-nawi kan kra les photos nniḍen, neɣ ad d-nuɣal ɣef kra n temsal, ussan akini, ixṣimen, lweqt ideg terbaɛt n la JSK akked ayen tt-ittabaɛen, ama d imyuraren, ama d les techniciens, ama d l'administration, ama d imḍebbren imeqqranen, qeddcen, ttazzalen à gauche, à droite. I lweqt akini, diɣenni, ixṣimen Crif Mellal akked la direction générale, y compris le CSA, ixṣimen-nsen ttḥerriken, ula d nutni bɣan ad ten-kksen deg umekwan-nsen, u ɣef wayakini gren-d tiɣri bac ad d-tili, imahat ma ad d-tili yiwet n tikli daki di tlemmast, di temdint n Tizi Uzzu, taqrayt tlemmast, ur neẓra ma ad d-tili neɣ xaṭi tikli-akini, d tiɣri tis snat mbeɛd yiwet i d-yellan acḥal ayakini tura, meɛna ur d-telli ara, tella-d tiɣri, meɛna ur d-telli ara. Lmezwir, nwala-t-id s iman-nneɣ, ur nezmir ara ad nekmu ccada, nwala ur qwan ara, ass-nni i d-ɣren tiɣri-nni, ur qwan ara wid i d-yerzan bac ad d-kkin i tikli, u diɣen ur neẓri ara ma yella ssebba nniḍen i fi yannulin tikli-nni dakini di temdint n Tizi Uzzu. Donc, xeddmen ixṣimen n la JSK, ula d nutni ttazzalen, xeddmen leqdic-nsen, c'est la démocratie. Voilà, les pages Facebook akk ttawint-d ɣef tiɣri-yakini, i tikli-yakini, akka kra n wussan, daki di temdint n Tizi Uzzu, neẓra ma d-tili neɣ xaṭi. Voilà, nekkni d axebber kan, ad ken-id-nxebber. Qwant les pages n yixṣimen n la direction actuelle n la JSK, qwant les pages n Facebook, gar-asent tella yiwet niqal tɣab acḥal n wagguren akini, d tin umi qqaren Wlad Ɛin Neɛǧa, fidèle à la JSK. Niqal tɣab acḥal ayakini, ussan-agi tuɣal-d, ula d nettat tettekki-d di tiɣri i d-yeffɣen ɣef tikli-yakini i bɣan ad tt-xedmen yixṣimen n Crif Mellal, s yisem les supporters n la JSK. I lweqt ideg le comité de supporters n la JSK i d-ilulen melmi kan, akken teẓram, dakini di Tizi Uzzu, le comité-akini iqeddec, yettruḥ ar tamiwin yemxalafen n tmurt, iḍelli rzan waqila ɣer Bwira, rzan ɣer tamiwin akkit n Bwira akked Bgayet, nesla rzan ar dinna bac ad organizin, ad officialisin diɣenni les comités de supporters locaux. Neḍmeɛ imahat ad ilin d inebgiwen-nneɣ imḍebbren le comité de supporters akini, bac ad d-inin ar wanda yewweḍ leqdic-nsen, wa ten-nesteqsi, u tzemrem ad d-tekkim s ttawil n Viber, tzemrem ad d-tekkim deg usteqsi, ad ten-id-testeqsim en direct, ma yella rzan-d, nexdem niqal ttiɛad d uselway amɛiwan neɣ le vice-président n le comité akini, mazal ur d-yerra ara, bac ad nwali anwa ass i ten-issuɛden, anwa ass diɣen i ɣ-issuɛden, ula d nekkni nesɛu iɣeblan, donc tiswiɛin xas nebɣa i uzekka, mbeɛd ad ɣ-d-yeɣli kra ur nebni ara fell-as, donc ur nezmir ara ad t-id-nexdem. Donc anda akka ad d-naf taswiɛt, tagnit, anda nezmer ad nemlil yid-sen, ad nexdem en direct, u diɣenni ad d-ikkim srid yid-sen. Voilà, nettkemmil. Normalement, Gar-aneɣ yumayen neɣ slazekka, ma yebɣa Rebbi, donc le 3 novembre, ara tili l'assemblée générale, le comité de supporters, mačči le comité de supporters, surfet-iyi, nɛawen ur d-ukiɣ ara mliḥ. Amek i s-qqaren, le CSA, le CSA n la JSK, donc ad yexdem l'assemblée générale-ines, u d tagnit anda ad iqeddem akkit les bilans-ines, u diɣenni ass n 9 neɣ 10 ad yili ufran n yimḍebbren n le CSA-agi-nni, donc le club sportif amateur n la JSK, CSA, i ɣef uqerruy-is tura d Sami Idres. Llan tlata les candidats neɣ rebɛa, imahat ad ilin tlata neɣ rebɛa les candidats i d-iheggan iman-nsen bac ad uɣalen d iselwayen n le comité-agi-nni. Nesla kan, nesla s yisem n Mass Zeɣdud, nesla Mass Ayt Mulud, nesla Mass Ḥamiti. Ḥamisi, Ḥamisi, surfet-iyi. Donc, tlata-agi-nni ffɣen-d s wudem unṣib bac ad d-qeddmen iman-nsen, ad uɣalen d iselwayen, ad uɣalen d aselway, yiwen kan ara d-fernen d aselway le comité, le club sportif amateur, neɣ voilà, le CSA, umi ɣaren CSA directement, ad yili d netta i yesɛan la part tameqqrant di le capital la JSK. Donc, voilà, ayakini ad yili imahat ass n 9 neɣ ass n 10, mazal ur d-yeffiɣ ara, yeɛni, de façon officielle, d lehdur i yellan ɣef wayakini. Donc, nenna-yas ad ken-id-nxebber, ad t-id-nawi. Ɣef wayakini, yeqwa leqdic akkit sya u sya, gar la direction n la JSK, ixṣimen n la direction akini, akked yeɛni d wid yebɣan, yesɛan nnufud neɣ l'influence, bac ad tilufa ad lḥunt kul yiwen akken yebɣa. Netta, lḥaqiqa, amer yebɣa akken yebɣa wul, amer akken yebɣa wul, tili axir ad qqimen akkit d atmaten merra, ad bedden ar tlufa d lwaḥid, ad frun timsal n la JSK, ad ɛiwnen tarbaɛt n la JSK ad taẓ ɣer zdat. Ussan akini llant aṭas, usmekti, aṭas n ttṣawṛ i d-yetteffɣen usmekti, ama d inaẓuren, ama d wiyaḍ, gar-asen ass ammas n 29 Tubeṛ 2019, i tewweḍ leɛfu Ṛebbi tnaẓurt tameqqrant Ǧamila. Leɛmer-is 89 iseggasen di leɛmer-is, ad tt-iṛḥem Ṛebbi, ad tt-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Isem-is aḥeqqani, qqaren-as Bacen Ǧamila. Tama, laṣel-is tama Iɛeẓẓugen, neɣ Ɛẓaẓga, wiyaḍ ssawalen-as Ɛẓaẓga, At Buhinun Muɣliṭ ɣara. Voilà, ad tt-iṛḥem Ṛebbi, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Tura kan i d-yeffeɣ lexbar di Facebook, c'est authentifié, mi ara nwali anwi t-id-yewwin, d win d l'université Mulud Mɛemmri i d-ixebbren belli, donc, ma ur ɣliṭeɣ ara, il vaut mieux lexbarat-agi ur ten-id-nettawi ara, parce que il y a risque, c'est vrai. Voilà. Il vaut mieux ad nɛeddi ɣer wayen nniḍen. Voilà. Nettkemmil. Ad ɛeddiɣ ɣer kra n ttṣawer i d-newwi akkagi di Facebook, i d-yewwin ta tesseḍsay, ta tesmektay-d, nenna-yas ad wen-tent-id-nawi, ad d-twalim tamezwarut, d le dos d'âne akini. Dos d'âne akini, twalam amek i yettwaxdem, kra d aberkan, tlemmast d icebḥen, semman-as dos d'âne meḥci, voilà. Meḥci, meḥci dos d'âne. Xeẓret kan acḥal meqqer, anta takeṛṛust ara yilin akkin ur tettelḥaq ara i ukessar. C'est incroyable amek llan kra imekwan bennun kan les dos d'âne n'importe comment, umbeɛd ttexlaqen-d iɣeblan i wid yettuqamen, wid yettraversin. Tura kra n win ay ibennun rrif n ubrid, ad iruḥ. Kra n win ay ibennun rrif n ubrid, akkagi lbaṭima, ad d-issali lbaṭima, ad yerzu, neɣ ad yexdem sɣur-s kan, ad iruḥ ar ubrid, ad yexdem dos d'âne, ad yettralenti bac akkenni ad ḥebsen ar les commerces ara yexdem dinna, normalement, leḥwayeǧ akkenni ad ilin, amek i s-qqaren, des panneaux de signalisation, mais mačči kra n win yebnan zdat, rrif n ubrid, ilaq ad yexdem dos d'âne iman-is, ala takini leḥder, ilaq fell-asen nutni, d ṣṣeḥ, ur ilaq ara ad ḍrun les accidents, meɛna ma yella ur qwan ara lɣaci i ileḥḥun deg ubrid, ur ilaq ara ad xeddmen les dos d'âne n'importe comment diɣenni, ilaq sɛan des règles amek ilaq ad ttwaxedmen, mačči akka am akini i tettwalim dakini, dos d'âne akini yessexlaɛ mačči d kra. Voilà, wagi d tteswira tamezwarut, nniɣ-as ad wen-tt-id-nawi, mazal ad d-nawi tiyiḍ. D'ailleurs, ad d-nawi tteswira-yakini iɛeǧben aṭas, u kra n win tt-iwalan teɛǧeb-as, d aqcic-agi amecṭuḥ, imahat yettaḍsa ɣef le dos d'âne-akini i d-nessin akkagi. Mi ad twaliḍ d aqcic d amecṭuḥ, iksa lmal, aɛeggaz deg ufus-is, yettaḍsa, s anwi s-yeḥkan taqsiṭ, iṣewwer-it-id, yettaḍsa. Imi ara twaliḍ, imi ara d-tekkreḍ ṣṣbeḥ akkagi, ça fait plaisir, d ṣṣbuḥ lɛali, mačči am kra n wudmawen, ad ten-id-temlileḍ ṣṣbeḥ, ad s-tiniḍ d yir ṣṣbuḥ, ad s-tiniḍ nṣebbeḥ-d ɣef Rebbi, mačči fell-as. Aqcic-akini yessefraḥ, imi ara t-id-tawiḍ akkagi, ad t-id-temlileḍ, tteswira-ines akkagi yettaḍsa, di anda yeksa, deg umkan-agi anda yeksa, twalam ula d ulli-yina, xeẓrent-d l'objectif, imi twalan yettaḍsa, xeẓrent-d ɣer l'objectif n la caméra, d ayen yessewhamen diɣenni. Voilà, nettkemmil, nettkemmil, voilà, aql-aɣ srid deg Tizi Wezzu. Nettkemmil tura ad ken-nawi ɣer yiwet tteswira taqdimt i d-ismektayen lweqt n zik-nni, akka ttwalin dakini, wiki qqaren-as ikufan, neɣ akufi ikufan, akka ttwalim dakini, ikufan akini, dakini i ttaǧǧan rrezq yemdanen, rrezq-nsen, ama d irden, ama d nneɛma, ama ama d ayen nniḍen, umbeɛd ad tt-kksen, akka tettwalim, deg uxjiḍ-nni yellan i ukessar, syinna ara tt-kksen ciṭuḥ ciṭuḥ, awren neɣ irden bac ad t-id-ẓden, neɣ généralement zik jemmɛen d irden, ur ẓẓaden ara irden bac ur ixeṣṣer ara, axaṭer ma teẓḍeḍ terriḍ d awren, awren ixeṣṣer. Donc, voilà amek i tella zik-nni, tamɛict n zik-nni, u d tamɛict, xas akkenni teṣɛeb, meɛna d lɛali-tt diɣenni, nettmektay-itt-id, nettmektay-d amek akkit i nettɣima, voilà, ɣer umnar, ad teqqimeḍ, kul mkan yesɛa lmeɛna-s zik-nni, ɛla kulli ḥal. Voilà, tteswira i d-newwi di Facebook diɣenni, i d-nuqem di Facebook. Ma tebɣam ad nɛeddi ɣer tteswira nniḍen, malheureusement, d tteswira ur yessefraḥen ara. Takini d tteswira n twennaḍt, yir tawennaḍt, akka d-tettwalim dakini. D yir tawennaḍt, d yiwet temdint akini n Tizi Uzzu, d Ibuɣni waqila, anda akka tettwalim yeqwa lewsex, yeqwa uḍegrunnat, umbeɛd, ɛla kulli ḥal, umbeɛd ttɛeddayen-d srabes yettawin lewsex akini ɣer imekwan nniḍen, anda ssizdigen cwiya. Meɛna mazal, mazal tawennaḍt tuḍen, tawennaḍt tuḍen dakini ɣur-neɣ. Ad d-nini kan aseggas akini ur d-telli ara temzizzelt-nni n ccbaḥa n twennaḍt, timzizzelt i yewwin isem n Ɛisat Rabaḥ, t-yerḥem Rebbi, aselway aqdim n l'APW, ur d-telli ara, donc, ur d-telli ara la compétition akken tili gar tudrin zik, tella-d di tama n Bgayet, di Bgayet i d-tella la compétition akini, i d-tella temzizzelt akini gar tudrin, u ufrarent-d kra n tudrin, ad nehder fell-asent tikkelt nniḍen, mačči ass-akini. Ma daki di Tizi Uzzu ur d-telli ara, reporté, reporté, tura, normalement i octobre i d-tili, ass n 12, 13 octobre, Rabaḥ Ɛisat, ad t-yerḥem Rebbi, nɣan-t s leɣder ass n 12 tuber. U timzizzelt akini tettili-d ass n 13 tuber, d netta i d-yesnulfan timzizzelt akini, l'idée akini, d ayen i yessawḍen tudrin tura cebḥent mliḥ, axaṭer tella-d la concurrence gar tudrin. Meɛna mazal lewsex, mazal-it gar tudrin. Voilà, gar tudrin, di temdinin n tmurt n Leqbayel, axaṭer dinna ulac les comités de village, ulac, kul yiwen anda yewɛa ad iḍegger. Daxel n taddart yecbeḥ, melmi teffɣeḍ berra n taddart ad tafeḍ iberdan, ya Laṭif. Ussan akini tella-d, ttilint-d twiziyin, même gar tudrin, akka am tin i d-yettilin di tama n Buzgan, di Buzgan, deg ubrid yettawin di Lewḍa, deg Iɣil, ruḥ akkenni, ama d asif Userdun, ama d Taxerrubt, tella-d tiɣri uselway n tɣiwant n Buzgan, Mass Racid Udali, aṭas n wid i d-yekkan deg usezdeg leryaf, iberdan akini, meɛna tamsalt d tameqqrant, mazal, mazal ilaq ad qedcen yimdanen gar tudrin tura, imi di tudrin, daxel tudrin, ssazedgen tilufa, tura ilaq ad ɛeddin ɣer gar tudrin, di tama dɣa n Buzgan, mazal ubrid Uzaɣar, mazal abrid yettawin ar Ssaḥel, mazal win yettawin ɣer Criɛa, d At Ziki, ilaq ad begsen ɣer temsal am takini, tamsalt n twennaḍt, tezdeg, d tamsalt n ṣṣeḥḥa n bnadem, ilaq ad bedden ɣur-s. Ula daki di Tizi Uzzu, xas i tlemmast n temdint, tilufa ttɛeddayent akken iwata, tella yiwet, l'EPICODEM, akken s-qqaren, tqeddec di temsalt akini, meɛna mazal, mazal ar zdat, ilaq ad qedcen kter ɣef temsalt-akini n ccbaḥa n twennaḍt. Ilaq ad bedden ɣur-s. Voilà. Nettkemmil. Mazal nettkemmil, xas qrib ad d-naweḍ ɣer taggara n tedwilt-nneɣ n tṣebḥit-akini, anda bɣiɣ ad awen-id-awiɣ kra isallen. Akka tettwalim tamdint n Tizi Wezzu, d iṭij, d iṭij, meɛna semmeḍ lḥal berra. Ilaq win ay yeffɣen, win izedɣen dakini, ilaq ad tḥadrem iman-nwen. Semmeḍ lḥal, semmeḍ lḥal, voilà. D acu kan tura, ad nfak s kra n les rendez-vous, ad ten-id-nini. Ur neẓri ara lḥaqiqa tadwilt-nneɣ ma yella ad d-tili azekka nekki akked Mass Racid Ḥamutan, ur ẓriɣ ara ayma msefhameɣ yid-s, bac ad nwali ma ad d-tili tedwilt azekka, neɣ ma ad tt-nexdem s lazekka, ad nwali, ad nehder yid-s, ad ken-id-xebbreɣ tadwilt dimanche soir foot, imi ahat ad tuɣal lundi soir foot, ad nẓer, ad nehder qbel d Racid, syinna ad nẓer ma yella ad tt-id-nexdem neɣ ala. D acu kan, ma ulac-itt syinna, ad d-tili tedwilt n yiḍ ɣef 9 n yiḍ, akken ara d-tili ass-agi, ma yebɣa Rebbi diɣenni, ɣef 9 n yiḍ. Ma llan kra ijdiden, ad ten-id-nawi, ma ulac, ad wen-id-nesseḥmu iqdimen. Surfet-iyi. C'est le principe de l'information. Akka i tleḥḥu l'information. Tiswiɛin ticki ulac kra, ad teččeḍ ayen yellan iqdim, ad t-id-tesseḥmuḍ, c'est du réchauffé. Voilà, c'est du réchauffé. Iḍelli xedmeɣ-d yiwen la remarque, yenna-d wagi neẓra-t. Iba teẓriḍ, kečči teẓriḍ, wiyiḍ ur t-ẓran ara imahat. C'est ça le principe de l'information. Ma ttɛawaden, truḥem ad tkecmem ɣer la chaîne de télévision d'information continue, ad enregistren un journal d'information ɣef 9, ad t-id-ɛiwden ɣef 9:30, ɣef 10, arma d 11, ara ɛiwden wayeḍ. Ruḥ akkenni en fonction de l'évolution de l'information. Ma yeḍra-d kra d ajdid, ad t-id-ɛiwden, temtem ad t-id-awin, ma ulac, c'est le réchauffé. Umbeɛd win yebɣa, win t-iwalan, sini dayen walaɣ-t, ad ruḥ ad reyḥeɣ. Mais ur yettlum ara deg-sen, ur sen-iqqar ara acu akka tettɛawadem-aɣ-id ayen. Non, c'est le principe de l'information. Yella yiwen iwala le journal ɣef 9, wayeḍ ad t-iwala ɣef 10:30, wayeḍ ɣef 8:45, wayeḍ ɣef تسعة غير عشرة. Ça dépend kul yiwen. C'est ça le principe de l'information. Ula d nekkni akken ara nexdem, yezmer lḥal ad wen-id-nawi du réchauffé, akken nezmer ad wen-id-nawi lexbarat, isallen n lɛali. Voilà, d waki kan i s ara nfak, i d-icebba Rebbi. Donc les rendez-vous ɣef 9 akken nwulef, xas ad d-neqqim, ma iɛǧeb-as 10 dqayeq, ad d-qqimeɣ yid-wen, comme toujours, l'information, l'information et après l'information objective, qui sans passion, sans trop de, bla ma neḥreǧ abɛaḍ, nekkni ad nxebber d acu yellan, d acu i d-itteddun, ayen nezmer ad t-id-nawi, ad t-id-nawi. Voilà, tanemmirt-nwen, ar tufat. Ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini n temdint n Tizi Wezzu.